Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbee Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan Aku Masih Mahu Kamu. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang begitu bertegas dan akan mengorbankan segalanya demi kembali di sampingmu. Baiklah, kita teruskan saja ke channel reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi si dia dahulu ya. Kita akan cuba lihatkan bagaimanakah energi dia, seseorang yang berdiri dengan kamu detik ini. Seseorang yang akan mengorbankan segala-galanya demi kembali di sampingmu. Kita cuba lihatkan. Siapakah dia, seseorang yang masih mahukan kamu sehinggalah detik ini? Siapakah dia, seseorang yang masih mahukan kamu sehinggalah detik ini? Wow. Sepertinya orang ini detik ini teman-teman ya, berfikiran positif. Atau mungkin dia seseorang yang sentiasa berfikiran positif. Walaupun ada badai yang melanda, apa yang terjadi di hubungan kalian, sepertinya dia sentiasa bersikap positif. Mungkin kerana dia begitu pasti ya, akan perasaan yang dia miliki untuk kamu dan perasaan yang kamu miliki untuk dia. Saya menangkap energi seperti orang ini begitu yakin ya, akan perasaan kamu kepada dirinya dan juga perasaan dia kepada kamu. Seseorang yang sentiasa berfikiran positif. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia, seseorang yang masih mahukan kamu? Wow, kenakalan. Teman-teman, saya dapat merasakan ya, ketika orang ini bersama dengan kamu ya, sering ada canda tawa di antara kalian berdua. Sering mengusik ya, mungkin seperti flirting. Dia mengusik kamu, kamu mengusik dia ya. Ada sisi kenakalan daripada dia, walaupun mungkin orang ini sedikit cenderung pemalu. Ada kenakalan daripada sikap orang ini ya, yang juga agak mencuit hati kamu. Orang ini dalam diam nakal orangnya teman-teman. Ada banyak keinginan dan sentiasa bersikap nakal, khususnya ketika bersama dengan kamu. Kerana dia seperti sangat enjoy ya, sangat bahagia ketika bersama dengan kamu, gurau canda dengan kamu ya, sangat suka flirting dengan kamu. Ada sisi kenakalan orang ini ya, yang mungkin sedikit keanak-anakan. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia yang bertegas masih mahukan kamu? Orang ini sangat memahami kamu teman-teman. A very understanding person. Ada kalanya kamu merasakan tidak ada orang lain yang dapat memahami kamu seperti dia. Nah, mengapakah kamu menangkap energi seperti ini? Kerana orang ini cenderung mendengarkan kamu. Ketika kamu berbicara ya, dia banyak diamnya. Memberikan kamu impresi seperti dia benar-benar mendengarkan kamu. Maka kamu sentiasa merasakan orang ini pendengar yang baik. Seseorang pendengar yang baik secara tidak langsung akan dikategorikan sebagai seorang yang memahami kamu, kerana sentiasa ada untuk mendengarkan kamu. Kamu merasakan mungkin ya, pasangan kamu, orang lain di sekeliling kamu tidak memahami kamu seperti dia. Kamu sangat selesa, sangat nyaman dengan orang ini. Kamu merasakan tidak ada orang di dunia ini ya, walaupun mungkin ada obstacle, halangan, ada kalanya menjengkelkan kamu ya sikap orang ini, tetapi kamu tetap merasakan dia sangat memahami kamu. Seperti ada baik buruknya dari orang ini ya, seperti itu. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia yang bertegas masih mahukan kamu? Ramah. Teman-teman, orang ini sangat ramah mesra. Walaupun dia sedikit pemalu ya, tetapi dia sebenarnya orang yang sangat mudah dihampiri. Dia akan bergaul dengan siapa saja, dengan golongan apa saja. Ketika dia nyaman dengan kamu nanti, banyak yang akan dicurhat dan diceritakan. Dia ramah dengan orang di kelilingnya, maka membuatkan ramai orang menyukai dia.
sikap malu, sikap ramah, rendah hati, rendah diri, apatah lagi pendengar yang baik ya, memberikan impresi sangat understanding, sangat memahami ya, dan juga ada sedikit kenakalan ya. Ini membuat package yang begitu interesting sekali, package yang menarik. Maka orang ini cenderung ya menarik lawan jenis dengan begitu mudah. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Dukungan. Teman-teman, orang ini sentiasa mendukung kamu. Walaupun mungkin ada kalanya kamu tersilap ya, tetapi dia tidak pernah mengasari kamu atau sentiasa menerima kamu seadanya. Dia seperti seorang yang very understanding, akan mendukung apa yang kamu ingin lakukan. Khususnya jikalau kamu mempunyai pekerjaan, mengejar cita-cita, dan kamu mungkin memberitahu dia, dia tetap akan mendukung kamu. Dia seperti menggalakkan, memberikan support, memberikan dukungan agar kamu ke arah kejayaan yang ingin kamu kejar. Dia tetap akan memberikan dukungan asalkan kamu mengejar cita-cita kamu. Dia sangat suka ya jika energi kamu itu diarahkan kepada sesuatu yang memberikan penghasilan yang baik dalam kehidupan ini. Kerana orang ini merasakan kestabilan itu penting, baik dari pihak dia ataupun pihak kamu ya. Sama-sama perlu berusaha memberikan dukungan kepada satu sama lain untuk berjaya. Nah, jikalau kamu mempunyai fokus kepada pekerjaan atau terlalu sibuk dengan kerja kamu, dia tetap akan mendukung. Menjadi seorang yang sangat memahami, very understanding person ya. Kita akan lihat lagi kad yang terakhir. Siapakah dia yang masih berharap sama kamu? Kelembutan. Teman-teman, orang ini mempunyai sisi kelembutannya. Nah, jika dia seorang wanita, saya rasa dia sangat feminin ya. Mungkin berzodiak Virgo, Leo, ataupun Gemini. Nah, jika dia seorang lelaki, teman-teman, ada sisi kelembutannya. Lemah lembut ya, ketika melayan kamu, berbicara dengan kamu. Ketika dia berada di samping kamu, dia seperti cair, teman-teman, diluluhkan. Kerana dia begitu tertarik dengan kamu, secara otomatis dia menjadi orang yang sangat lemah lembut dengan kamu. Sama ada wanita ataupun lelaki yang sedang kita bincangkan, ada sisi lemah lembutnya. Orang ini juga merupakan orang yang sangat sederhana, seadanya. Penampilan yang sederhana, kemas dan rapi, tidak semestinya ya menggunakan barang-barang yang mahal, tetapi dia sentiasa penampilannya kelihatan menarik. Apa pun yang dikenakan, pakaian yang simple ya, baju yang simple, dia tetap kelihatan menarik di mata kamu. Nah, orang ini masih mahu kamu banget, teman-teman ya. Masih menginginkan kamu, masih berharap dengan kamu, dan dia orang yang seadanya. Sederhana orangnya, a very simple person. Kamu boleh saja ya makan dengan dia di kafe-kafe yang mahal ataupun di kafe-kafe di tepi jalan. Dia okey sahaja. Orangnya sederhana, orangnya ramah, rendah hati, baik hati, ramah mesra, dan akan mengikuti gerak gaya kamu. Sama ada ingin dining ya di tempat-tempat ataupun di kafe yang mahal ataupun di kafe yang sederhana, okey sahaja. Kita lihat lagi teman-teman ya. Orang ini saya menangkap energi sangat mudah beradaptasi dengan apapun ya situasi yang diberikan. Dia pandai beradaptasi mengikuti gaya kamu, seperti itu teman-teman. Nah, kita lihatkan sedikit energi dia ke kamu detik ini, untuk mengetahui ya bagaimanakah energi hubungan kalian detik ini, sehingga kita ke tema readingan hari ini. Seseorang yang masih mahukan kamu, bertegas untuk memiliki kamu. Kita lihatkan ya energi dia ke kamu detik ini, dan saya akan menarik satu kad energi kamu ke dia detik ini. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini di dalam hubungan ini? Terlepas daripada kondisi hubungan kalian ya, kita lihatkan saja bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini. Oh, house. Teman-teman, ada kestabilan ya daripada segi perasaannya kepada kamu. Orang ini seperti sudah menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya. Saya juga menangkap sedikit energi ya. Orang ini merupakan orang di kalangan keluarga kamu, sanak saudara, pertalian darah yang agak jauh, tetapi berada di lingkungan mungkin sanak saudara, cousin brother, cousin sister, saudara mara.
Mungkin ya, sebahagian kecil ada energi ini dan dia merupakan orang yang sangat pandai menjaga rumah. Mementingkan tali kekeluargaan, mementingkan hubungannya di antara kamu dengan dia. Dia akan sentiasa cuba mengekalkan hubungan baik di antara kamu dengan dia dan orang lain. Orang ini orang yang menjaga hubungan baik. Sama ada dengan kamu, dengan orang lain, rakan-rakannya, rakan sekerjanya, siapa saja. Dia akan make sure, memastikan ya, keharmonisan itu dititik beratkan. Orang ini juga sangat menyukai privacy. Cenderung menarik diri untuk mempunyai privacy, momen bersendirian. Orang ini pandai menjaga rumah. Mana pun dia pergi, teman-teman, dia tetap akan pulang ke rumah. Dia pandai menjaga rumahnya, sama ada wanita ataupun lelaki, sangat baik daripada urusan domestik. Menjaga rumahnya dengan baik. Katakanlah contohnya ya, dia seperti mewarisi rumah ibu dan ayahnya. Mungkin dia tinggal ya di rumah itu, tetapi dia tetap akan menjaga rumah itu dengan baik. Orang ini boleh diandalkan, boleh diharapkan. Seseorang yang boleh diberikan tanggungjawab ketika diharapkan untuk menjaga rumah. Urusan domestik itu akan dijalankan dengan begitu baik. Membersih rumah, menguruskan rumah seharian ya, dia menjaganya dengan baik, boleh diandalkan. Saya merasakan ada kenyamanan daripada hatinya untuk kamu. Perasaan yang stabil. Mungkin beberapa di antara kamu pernah tinggal serumah dengan orang ini, atau pernah berkunjung ke rumahnya, atau dia pernah dijemput ke rumah kamu. Mungkin makan bersama ya. Mungkin juga beberapa di antara kamu berdilin dengan agen perumahan, pengembang perumahan, housing agent, developer, begitu teman-teman ya, yang ada kaitan dengan harta dan tanah. Mungkin ada energi itu. Mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, tetapi yang pasti mungkin juga ada beberapa yang memiliki rumah yang sebesar ini. Mungkin diwarisi ya daripada ayah dan ibu, keluarganya. Apapun itu, baik rumah yang besar ataupun kecil, orang ini orang rumahan. Menjaga rumah dengan baik dan merasakan begitu nyaman dengan kamu. Ada kestabilan dari segi perasaan dengan kamu dan dia sudah menganggap kamu sebahagian daripada keluarganya. Dia sangat menyayangi kamu, teman-teman. Dia tidak mahu terpisah dengan kamu ya. Rumah ini sudah menunjukkan ya daripada sisi keinginan si dia kepada tema readingan hari ini. Aku masih mahukan kamu. Ini sebab rumah ini. Rumah ini banyak bercerita sebenarnya, teman-teman. Kamu ini ya adalah rumahnya, kenyamanannya, kestabilannya, support systemnya. Kita lihatkan pula energi kamu ke dia. Daripada gambar rumah ini sahaja, teman-teman, ini sudah mengikat ya kamu kepada si dia. Berbalik kepada tema readingan hari ini ya, rumah ini seperti bercerita ya, menjelaskan dengan lebih jelas, aku masih mahukan kamu. Siapa yang tidak ingin pulang ke rumah, teman-teman? Pasti ya, jikalau kamu ada rumah, kamu ingin pulang ke rumah kamu. Dari sisi kamu pula ya, the tower. Teman-teman, kamu lebih mengharapkan, mengandalkan diri kamu daripada orang lain. Di saat ini kamu seperti cenderung menarik diri dari hubungan ini, ingin bersendirian, tidak mahu diganggu. Beberapa di antara kamu ya, egonya luar biasa juga, teman-teman. Saya tidak mengatakan dia tidak ego, tetapi ego kamu juga tidak kurangnya. Kamu menjaga harga diri kamu. Kamu sudah merasakan ya, sudah cukup memperjuangkan orang ini, sudah cukup perhatian yang diberikan kepada dia. Ini adalah me time. Ini adalah momen untuk kamu bersendirian. Kamu tidak mahu lagi seperti begitu banyak memberikan waktu, usaha, perjuangan kepada orang ini. Kamu seperti ingin menyendiri dahulu, kepenatan, kelelahan ya. Kamu merasakan ini adalah momen untuk me time, melihatkan kepada self-worth, self-value kamu ya. Kamu ingin menjaga harga diri kamu. Kamu merasakan cukuplah ya, setakat ini memperjuangkan orang ini bermati-matian, habis-habisan. Kini kamu merasakan ingin memfokuskan segala energi kepada diri kamu. Kamu merasakan kamu sudah mengabaikan diri kamu, keluarga kamu, anak-anak kamu, orang yang kamu sayangi sudah sekian lama. Kamu merasakan ini adalah momen untuk kamu tarik balik ya, untuk memfokuskan segala sesuatu kepada diri kamu. Nah, beberapa daripada kamu datang daripada jabatan yang baik, mempunyai kedudukan yang baik dalam pekerjaan. Mungkin juga kamu mempunyai bisnes seperti restoran, salon kecantikan, pekerjaan bisnes sendiri.
Sama ada kamu mulakan pekerjaan ini secara kecil-kecilan ataupun mempunyai bisnes yang begitu laris, ya, kamu mandiri orangnya. Tetapi ketika kamu sudah penat memperjuangkan orang ini, kamu merasakan ini adalah me time kamu. Nah, ada beberapa angka yang saya ingin berikan. Kita mulakan dari pihak dia dahulu. Mungkin ada angka 1, ada angka 2, 22, angka 4 di pihak dia. Di pihak kamu pula mungkin ada angka 1, angka 10, angka 19, angka 11, angka 12, angka 18, itu saja, ya, dan 15. Itu angka-angka yang ingin saya berikan, ya. Saya tidak tahu mengapa saya keluar dengan angka-angka ini, ya. Mungkin ada tarikh-tarikh atau bulan-bulan yang penting berkaitan dengan kamu dan dia di sini. Mungkin juga nombor handphone, nombor rumah, ya, dan sebagainya. Nah, jika saya terlalu pantas, teman-teman, mungkin kamu boleh replay the video. Menurut alam semesta, ketika dia begitu nyaman dengan kamu dan kamu cenderung menarik diri, tidak mahu diganggu ketika ini, ya, ingin bersendirian, melayan keegoan kamu kerana kamu sudah lelah. Kamu ingin me time saat ini. Wow. Dihadapkan dengan pilihan. Ada seseorang di sini yang dihadapkan dengan pilihan. Saya tidak pasti, ya, sama ada kamu yang dihadapkan dengan pilihan atau dia yang dihadapkan dengan pilihan. Nah, saya tidak mahu ulangi, ya, kerana sering mengulangi nanti saya akan dimarahi di kolom komentar. Nah, di sini teman-teman berbijaksanalah ketika mendengarkan readingan dan sesuaikan bacaan ini mengikuti kondisi hubungan kalian, ya. Seseorang yang dihadapkan dengan pilihan, sama ada dari pihak kamu ataupun pihak si dia. Kita cuba lihatkan, teman-teman, mengapakah dia mengorbankannya, ingin mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu. Mengapakah selain daripada reason yang kukuh ini, ya? Kerana kamu adalah rumahnya. Kamu adalah kebahagiaannya. Dia merasakan nyaman bersama kamu. Ketika kamu merasakan dia orang yang memahami kamu, ya, apa yang tidak kamu sedari, dia merasakan kamu adalah orang yang paling memahami dirinya. Ketika dia berada di titik yang paling rendah, teman-teman, dia boleh pulang ke rumah, ke sisi kamu. Ketika kamu merasakan dialah orang, ya, yang paling memahami kamu, dia merasakan sebaliknya. Kamu adalah orang yang paling memahami si dia. Kamu banyak give in. Ketika ada give and take, kamu banyak give in kepada dia. Kamu cuba memahami dia. Kamu cuba menyingkapi dia. Kamu cuba menyesuaikan keadaan yang tidak sesuai dengan kamu. Banyak pengorbanan dari kamu. Kamu bersikap matang ketika dia sedikit keanak-anakan. Nah, ini yang membalancekan, ya. Seperti ibu dan anak. Kamu membalancekan ini dengan si dia. Kita lihatkan, teman-teman. Mengapakah dia akan mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu? Terlepas, ya, daripada kondisi hubungan kalian. Sama ada ini hubungan baru, hubungan yang bakal ada progresnya, hubungan yang sudah lama, seseorang yang pergi meninggalkan. Wow, energi yang begitu kuat, ya. Seperti tangan saya ini tertolak, ya, teman-teman. Kita cuba lihatkan sekali lagi, ya. Mengapakah dia ingin mengorbankan segala-galanya demi kembali di samping kamu? Apakah yang membuatkan dia atau mendorong si dia ke arah ini? Seseorang yang akan mengorbankan segala-galanya untuk kembali di samping kamu. Nah, ini mungkin memakan masa. Sama ada ini akan berlaku dengan cepat ataupun akan memakan masa, itu tidak penting, teman-teman. Yang penting hasilnya. Kita lihatkan, ya. Berdamai, teman-teman. Dia akan mengorbankan segala-galanya demi kembali di samping kamu kerana dia ingin berdamai dengan kamu. Nah, ini energi yang saya sudah tangkap dari awal tadi. Dari energi rumah ini. Seseorang yang akan menjaga keselarasan, ya. Keselarasan, keharmonisan dengan sesiapa saja yang bergaul dengan si dia. Sesiapa saja yang memasuki hidupnya, teman-teman. Baik kamu, ya, orang lain, rakan sekerja, rakan-rakannya, kawan-kawan dan siapa sahaja, ya, dia ingin menjaga hubungan baik dengan semua orang. Persahabatan. Kerana orang ini sangat value persahabatan kamu dengan dia.
Ketika ini dirosakkan, contohnya dia pergi meninggalkan kerana harus membuat sebuah pilihan, mungkin memilih pasangannya atau orang lain, apapun yang dia lakukannya, sesuatu yang mengecewakan kamu, maka kamu pasti dan yakin, pergilah. Kerana dia sudah membuat pilihan itu, kamu ditinggalkan. Nah, ini bukan sesuatu yang halu ya, ini kenyataannya, kamu ditinggalkan. Dia mungkin mengecewakan kamu. Apa yang tidak kamu sedari, seiring berjalannya waktu, seperti energi kad-kad ini, perkara tidak ada yang permanen teman-teman, sentiasa akan berubah. Manusia juga akan berubah-ubah, apatah lagi kamu dan saya. Kita pasti akan berubah teman-teman. Ini sesuatu yang fact, nyata. Nah, perubahan berlaku. Roda itu sentiasa berputar. Ketika dia pergi meninggalkan kamu ya, ghosting, menjedahkan hubungan ini, tanpa kabar berita, dia disedarkan. Ketika dia disedarkan kenyamanan itu wujud kerana kamu, dia kembali ingin berdamai, menjaga keselarasan, keharmonisan hubungan kalian dan persahabatan yang pernah dimiliki. Teman-teman, lovers ya, pasangan kekasih juga dimulai dengan apa? Diawali dengan sebuah persahabatan. Ketika kamu merasakan klik, ketika bersahabat, baru jatuh cinta. Kerana kamu menangkap ya, selain daripada jatuh cinta, dia juga merupakan kawan baik kamu. Nah, ini yang diutamakan sekarang. Ketika dia memikirkan ini teman-teman, dia kembali akan memperjuangkan kamu. Dia mulai disedarkan, maka dia ingin mengorbankan segala sesuatu demi kembali di samping kamu. Jangan pernah bersikap negatif. Seseorang yang pergi meninggalkan kamu teman-teman, selagi dia masih hidup, selagi kamu masih hidup, anything can happen. Maka kita sentiasa harus bersikap terbuka. Kita manusia hanya boleh merencanakan. That's the best we can do ya. Itu yang paling baik dan paling pantas yang dapat kita lakukan. Merencanakan sesuatu, tetapi hasilnya seperti hasil bacaan teman-teman. Saya boleh merencanakan tema, tapi saya tidak boleh merencanakan hasilnya. Logika, right? Nah, begitu juga dengan dia. Walaupun dia mungkin ya menunda-nunda, menggantungkan hubungan ini, ghosting, memblokir, pergi meninggalkan, mengecewakan kamu, benar-benar menyakiti kamu. Apa kamu pasti kedepannya nanti dia bahagia dengan orang yang dia pilih? We will never know ya. Sesuatu itu kadang-kala teman-temannya, alam semesta ada kalanya akan berpihak kepada kamu dengan membiarkan dia melalui semua ini bagi menjalankan karma-karmanya. Kita tidak pernah akan tahu. Mungkin ketika dia memilih orang lain, ada karma yang perlu dijalankan. Nah, berbalik kepada tema ini. Jawapan. Teman-teman, mengapakah dia ingin mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu? Mengapakah dia masih mahu kamu? Kerana ada sesuatu yang tidak terjawab. Kamu bijak, teman-teman. Ketika dia mengecewakan kamu, ada juga perkara-perkara yang kamu biarkan dia penasaran. Saya menangkap ada kebijaksanaan daripada pihak kamu yang membuatkan dia penasaran sehinggalah saat ini. Ada rahasia yang kamu sembunyikan. Ada sesuatu yang tidak kamu ungkapkan. Sengaja kamu lakukan agar diberi pelajaran kepada si dia. Kamu tidak mahu mengungkapkan segala sesuatu kepada dia. Mungkin kamu memberikannya, giving your all, hati kamu, kasih sayang kamu. Tetapi kamu cukup bijak untuk menyimpan. Ada sesuatu yang saya tangkap di sini yang tidak dia ketahui sehinggalah detik ini. Maka dia ingin kembali untuk mendapatkan jawapan itu. Nah, di sini berbalik kepada viewer saya. Siapa yang menonton? Jikalau kamu mendengarkan readingan ini dengan hati kamu, kamu dapat menangkap ya, this is nothing halu-halu. Kamu akan merasakan ini seperti personal reading. Kamu tahu jawapan apa yang diinginkan oleh orang ini. Saya juga tidak tahu, teman-teman. Ada sesuatu yang kamu sembunyikan dan membuatkan dia tertanya-tanya sehinggalah detik ini. Dia ingin kembali mendapatkan jawapan ini dari kamu. Kerana kamu sepertinya ada sembunyi ya. Saya menangkap seperti ada sesuatu yang berkenaan warisan daripada keluarga dia, keluarga kamu yang kamu ketahui, sesuatu yang agak penting buat si dia. Tetapi rahasia ini hanya kamu ketahui. Dia ingin kembali mendapatkan jawapan ini. Untuk mendapatkan sesuatu, saya menangkap seperti itu ya. Dari jawapan ini, dia akan berhasil
untuk mendapatkan sesuatu. Sesuatu yang sudah ditunda, oh my God, agak lama teman-teman. Energi ini sudah agak lama. Mungkin lebih dari 10 tahun. Atau dalam lingkungannya, 5 tahun ke atas. Dia akan mengorbankan segalanya demi mendapatkan jawapan ini. Nah, pada waktu yang sama, it comes in a package. Bukan saja jawapan yang dia inginkan, keseluruhannya. Kamu. Ketika kamu mendapat, kamu ada jawapannya. Jawapan itu terletak di tangan kamu. Dia juga inginkan kamu. Dia mulai menyedari apa yang dia lepaskan selama ini adalah sesuatu yang perlu dia kejar kembali. Maka dia bertegas teman-temannya, akan ada sedikit sarkastik, sikap yang narsis dari orang ini ya. Bertegas, masih mahukan kamu. Ada jawapan di tangan kamu. Saya tidak tahu kenapa ya, akhir-akhir ini ya, meja saya yang sentiasa saya kemas ini ya, dinaiki atau dipenuhi dengan semut-semut kecil teman-teman. Saya sudah spray, saya sudah lap, dan saya tidak tahu mana datangnya semut-semut ini. You know what guys, this is driving me crazy. Saya tidak suka teman-teman. Nih, kamu lihat teman-teman, semut-semut kecil ini. Sudah berkali-kali saya bersihkan meja ini ya. Mungkin datangnya dari langit ya, tiba-tiba tup, ada saja semut-semut ini. I don't know you guys. Dan ketika saya membuatkan 2-3 pembacaan akhir-akhir ini ya, saya tidak tahu ya teman-teman. Mungkin ya semut-semut ini datang dari langit. Mungkin ya. Oh, I don't like this ya. Saya tidak tahu mengapa ya meja saya dipenuhi dengan semut-semut kecil ini. Baik teman-teman, maaf ya, berbalik kepada tema kita. Ada jawapan di tangan kamu yang ingin dia dapatkan. Pertemuan. Sudah lama tidak bertemu, and I would like to see you again. Teman-teman, orang ini ya, yang sentiasa ingin wujudkan keselarasan, keharmonisan dengan kamu ya, keseimbangan dengan kamu, sudah lama ada energi yang sudah lama tidak bertemu. Nah, ini teman-teman mungkin tidak bertemu dalam 1 bulan ataupun dalam 10 tahun. Kamu sesuaikan. Ingin mendapatkan jawapan daripada pertemuan ini, maka dia sanggup mengorbankan segala-galanya untuk datang kembali mendapatkan kamu. Pertemuan teman-teman, terlalu merindukan kamu ya. Menyedari apa yang dilepaskan itu adalah harta karun. Nah, mungkin ya, walaupun saya bergurau, mungkin harta karun itu terletak di tangan kamu. Jawapan itu ada di tangan kamu. Dia perlu datang untuk mendapatkannya. Nah, jawapan ini hanya kamu dapat menjawab. Sesuaikan readingan ini, kerana intuisi saya berkatakan sedemikian. Sesuaikan bacaan ini dengan kondisi kamu. Teman-teman, koneksi. Walaupun terpisah, walaupun berpisah, tidak berbicara, tidak ada komunikasi, diblokir, tukar nombor telefon, apa pun yang dilakukan, sama ada kamu ataupun dia. Nah, ini teman-teman, koneksi. Koneksi yang sentiasa wujud secara alami ya. Ketika kita ingin menyingkirkan orang dari hidup kita, orang ini akan sentiasa terkoneksi dengan kita teman-teman. Ketika kita sudah tidak mahu lagi, dia akan terkoneksi dengan kita. Sentiasa begini secara alami, secara naturalnya. Tetapi ketika kita menginginkannya, kita mengejar, yang kita dapat adalah satu penolakan. Nah, again teman-teman ya, law of attraction. Kamu dengan orang ini ada koneksi. Apatah lagi jika ada pertalian darah dengan orang ini. Jikalau kamu berhubungan dengan orang yang ada pertalian darah keluarga, yang seperti saya sebutkan awal tadi, cousin brother, cousin sister, lahir daripada sanak saudara, orang-orang yang ada kaitannya ya, mungkin jauh ya, tapi sentiasa ada ikatan keluarga. Begitu ya, kamu faham apa yang saya ingin katakan di sini. Maka ini akan terkoneksi. Nah, demi koneksi ini, orang ini masih mahukan kamu. Dia juga tidak tahu mengapa ya. Ketika sudah lama tidak bertemu dengan kamu, mungkin sudah cuba melupakan kamu, menyingkirkan kamu dari hidupnya, mungkin secara terpaksa mendiamkan hubungan ini, pergi meninggalkan, pergi tanpa pamit. Apa pun yang dia lakukan, koneksi. Kalau kita cuba mencincang ya teman-teman ya, darah ataupun air itu tidak akan putus. Nah, ini koneksi.
perbincangan. Aku masih mahukan kamu dan akan mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu. Teman-teman, unfinished business. Bukan saja ingin datang mengekalkan persahabatan, berdamai, pertemuan ya. Demi koneksi ini, ada hal yang perlu dibincangkan. Unfinished business. Perkara yang belum selesai. Sesuatu yang saya dapat tangkap dengan jelas ya. Mungkin beberapa di antara orang ini tidak menjalankan tugasnya dengan baik. Ada sedikit sisi tidak bertanggungjawab, mungkin tidak memberikan nafkah ya. Tidak menjalankan tanggungjawabnya dengan baik. Maka dia perlu kembali untuk meeting, perbincangan dengan kamu. Sama ada penyapu yang akan kamu lemparkan kepada si dia, atau kamu akan lempar dan sajikan dia dengan makanan dan minuman yang baik, tidak pernah membalas keburukan dengan keburukan. Apa pun yang kamu lakukan, ada perbincangan yang perlu diselesaikan. Teman-teman, saya dapat pastikan ya, untuk kamu yang sudah lama menantikan sebuah penantian, kembalinya seseorang yang sudah memutuskan sesuatu dari kamu, ataupun mungkin ya perhubungan ini diawali dengan romansa, tetapi tiba-tiba orang ini hilang, akan ada penantian yang terjawab. Dia akan kembali, tidak kira lah ya hubungan baru, hubungan yang berdekad lamanya, akan kembali. It's unfinished business. Dan jangan lupa ya, tema ini menceritakan seseorang yang masih mahukan kamu, yang bakal mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu. Nah, teman-teman, ada hubungan jangka panjang. Mungkin beberapa di antara kamu di sini ya menarik energi seorang mantan isteri, mantan suami. Nah, jikalau kamu tidak ingin lagi berbicara mengenai mantan, ketepikan sahaja. Jangan bikin pusing. Mungkin hubungan ini adalah hubungan jangka panjang dengan seseorang yang baru. Ya, mungkin terjadi ya, kerana ini pembacaan umum. Mungkin ya, tanpa kamu duga, seseorang yang terputus dengan kamu bakal akan ada hubungan jangka panjang dengan kamu. Sesuatu yang dia rencanakan, tetapi mungkin tidak berjalan dengan mulus. Maka ini perlu diperbetulkan. Hubungan yang sedang jedah, dia harus kembali. Nah, sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu. Jikalau tidak ada sesuatu pun yang sesuai, maka jangan cuba cocok-cocokin energi ini dengan kondisi kamu. Mungkin pembacaan ini bukan untuk kamu. Begitu teman-teman ya. I think I'm being very fair. Ini adalah secara adil. Baik teman-teman, hubungan jangka panjang ini menunjukkan apa? Mungkin ada koneksi dengan seseorang yang sudah kamu kenali agak lama. Kamu mungkin sudah berjalan agak lama dengan orang ini sebenarnya. Tetapi mungkin ya, tidak berjalan semulus mana. Seperti itu ya. Kita akan gunakan tarot deck ini teman-teman. Dan kita akan lihatkan lagi teman-teman ya. Apakah yang sedang dia rencanakan untuk kamu? Jikalau dia akan mengorbankan segala-galanya demi ini, apakah yang sedang dia rencanakan? Apakah lagi yang dia rencanakan untuk kamu di sini? Seseorang yang akan tinggalkan segala-galanya, mengorbankan segala-galanya demi kembali untuk sebuah pertemuan, perbincangan, dan kembali di samping kamu. Kita lihatkan apa yang dia rencanakan. Kita akan buka semua kad-kad ini ya. The Tower. Wow. Kamu lihat teman-teman. Seseorang yang masih mahukan kamu. Wujud kesedaran yang begitu, yang berlaku sepantas kilat ya. Ada sesuatu yang berlaku di kehidupan dia. Seseorang yang telah pergi, seorang yang menunda-nunda kamu, seseorang yang tidak memberikan jawapan ya, pergi meninggalkan. Ada sesuatu yang berlaku dengan cepat di kehidupannya. Sama ada dari segi pekerjaan, kehidupan. Contohnya mungkin dia memilih orang yang kaya kerana kemapanan ya, kestabilan. Well, something yang bermula dengan intention yang niat yang tidak baik pasti akan berakhir dengan sesuatu yang tidak baik. Kamu faham ya apa yang saya cuba jelaskan? Sebuah kehancuran yang berlaku teman-teman ya, detik ini. Mungkin ada give and take yang tidak seimbang. Kehancuran ya, sesuatu yang berlaku tidak seperti ataupun bersesuaian dengan harapan si dia.
Kita akan lihat lagi ya. The Magician. Nine of Swords. The Sun. Saya merasakan orang ini, teman-teman ya, ingin mendapatkan sebuah pencerahan. Dia benar-benar pusing saat ini, teman-teman. Saya merasakan dia juga cuba, mungkin ya, ada perihal mengenai keuangan di sini. Kestabilan kehidupannya yang perlu diseimbangkan. Seperti hidupnya dalam 50% begitu, teman-teman. 50%. Jika dia tidak berhati-hati, dia mungkin akan jatuh, berada di tengah-tengah. Maka dia perlu mewujudkan sesuatu yang baru. Perlu ada penghasilan, penciptaan baru bagi mengimbangi ini. Mungkin akhir-akhir ini ya, ada sesuatu yang berlaku. Seperti kegagalan, failure. Saya menangkap energi seperti dia menginginkan sesuatu, tetapi tidak menjadi, tidak terjadi seperti keinginannya. Dan ini membuatkan dia benar-benar hancur. Nah, seperti saya sebutkan tadi ya, dia diizinkan pergi untuk menjalani karmanya. Alam semesta seperti berpihak dengan kamu. Kini dia perlu membuat penciptaan yang baru. Creation yang baru, kena mewujudkan sesuatu yang baru bagi mengimbangi ini. Galau, kekacauan fikiran. Dia banyak memikirkan kamu akhir-akhir ini. Dia disedarkan bahawa selama ini tidak ada orang yang membantu ya dari segi keuangan dan mendukung dia seperti kamu. Sudah banyak yang kamu habiskan di sini untuk orang ini, teman-teman. Banyak uang kamu yang sudah diambil. Beberapa di antara kamu di sini ya sudah dimanfaatkan kau-kau. Di Malaysia kita sebut kau-kau, maksud dengan sebaik mungkin. Sudah dimanfaatkan dengan cukup banyak. Itu maksudnya, teman-teman. Dia menyedari, teman-teman. Kini dia mulai menyedari. Dia memanfaatkan orang yang tidak tepat. Orang yang dia manfaatkan sebenarnya adalah soulmate si dia. Seseorang yang diperlekehkan, seseorang yang dia lepaskan. Orang ini seperti terlepas pandang. Nah, kini teman-teman, dia seperti ingin memanipulasikan keadaan. Perencanaannya adalah kembali secara sedikit-sedikit ya, secara berperingkat, step by step. Mungkin akan memulakan langkah-langkah yang kecil ke arah kamu ya. Mungkin dari segi komunikasi, sedikit demi sedikit untuk memperlihatkan dahulu apakah kamu akan menerimanya. Saya merasakan ada kondisi yang begitu tidak baik di sini ya, sehingga dia terpaksa mengkreasikan, menciptakan sesuatu yang baru. Mungkin manipulasi orang ini yang sebelum ini tidak lagi berkesan kepada kamu. Kamu sudah menarik diri di sini. Nah, kini dia perlu menciptakan communication, trik-trik yang lain, langkah-langkah kecil yang lain, perencanaan yang lebih baik, yang lebih berkesan untuk menarik kamu kembali. Kamu sudah terlalu bijak untuk dia. Maka rencana dia seperti gagal. Nah, ini yang membuatkan dia pusing. Dia seperti ingin mendapatkan green light daripada kamu, pencerahan daripada kamu yang kamu akan menerima dia. Itu yang saya tarik di sini, teman-teman ya. Di sini ada Nine of Pentacles. Kerana kamu sudah keras kepala dan kamu tidak akan menerima dia. Kamu sudah baik-baik sahaja tanpa dia. Selama ini dia pergi pun, kamu baik-baik saja. Kamu berjuang sendirian ya. Mungkin memberi nafkah kepada anak-anak kamu, memperbaiki hidup kamu tanpa dia. Nah, jikalau kamu single ya, kamu baik-baik sahaja. Berusaha dengan gigih memperbaiki kedudukan kamu. Nah, ketika dia melihatkan kamu semakin hari semakin baik tanpa dia, nah ini yang membuatkan dia merasakan failure, gagal, hancur. Nah, ketika ini menyinggung ya, pride si dia. Kini kembali ingin mendapatkan kamu. Dia seperti ya, pride dia ini tersinggung. Dia merasa kalah. Orang ini takut kalah, teman-teman. Maka dia masih mahukan kamu. Ketika dia tinggalkan kamu, baru dia dapat melihat kamu ini bersinar seperti sebuah permata. Kamu baik-baik saja ketika dia meninggalkan kamu. Tetapi kondisi dia pula lain ceritanya. Kamu tidak tahu apa yang berlaku ya kepada orang ini. Banyak perkara yang tidak berjalan bersesuai dengan harapan dia.
Kamu tahu teman-teman, ketika dia pergi meninggalkan kamu, menjedahkan hubungan ini, dia perlu menghasilkan penciptaan yang baru. Perlu menggunakan kebijaksanaannya, kemampuannya. Banyak yang perlu dia hasilkan untuk mengimbangi kondisi keuangannya, kedudukannya. Sehingga dia tidak dapat tidur malam. Sementara ketika dia bersama dengan kamu, kehidupannya baik-baik saja. Kesederhanaan. Segalanya baik sehingga dapat tidur malam. Tanpa kamu dia tidak dapat tidur malam. Dihantui dengan penyesalan, dihantui dengan rasa bersalah, dihantui dengan perasaan tidak bertanggung jawab. Dia memikirkan bagaimana kamu memberi. Pasti kamu hancur. Dia ada gambaran ini di kepalanya. Kamu pasti hancur ya. Ketika pertemuan terakhir itu, ketika dia sudah merencanakan di pertemuan terakhir itu, yang pertemuan itu adalah pertemuan yang terakhir, tetapi kamu tidak mengetahui, dia dapat membayangkan betapa hancurnya kamu. Ini semua sebenarnya teman-teman, dia lakukan kepada kamu. Maka dia yang dihantui oleh rasa bersalah, bukan kamu. Walaupun kamu di pihak dikecewakan, tapi kamu lihat kad yang dibuka di depan ini ya. Kamu mendapat pencerahan spiritual. Kamu dapat mencari kekuatan diri kamu. Kamu baik-baik sahaja. Kamu seperti dapat bantuan dari alam semesta. Ada yang mendukung untuk kamu yang single fighter. Mungkin mempunyai anak. Orang ini mungkin tidak bertanggung jawab. Sehinggalah detik ini, sehinggalah hari ini ketika pembacaan ini dilakukan, kamu masih mampu memberi nafkah, memberi makan kepada anak-anak kamu. Kamu dibantu oleh alam semesta, leluhur kamu, malaikat pelindung. Sementara dia terpaksa pergi menjalankan karmanya. Kamu mendapat pencerahan. Kamu baik-baik sahaja. Walaupun likar-liku dalam kehidupan kamu ini berat ya, tetapi ini menguatkan kamu teman-teman. Kondisi ini sudah menguatkan kamu, menjadikan kamu seorang yang luar biasa. Daripada kerja keras inilah ya, kamu mendapat penghasilan ini dan pencerahan ini. Ada solusi, jalan keluar untuk masa depan kamu. Nah, apa yang dia rencanakan pula? Apakah sedang dia rencanakan untuk menggapai kamu kembali? Teman-teman, orang ini sedang mencari jalan keluar. Dia sedang pusing, sedang galau menggunakan taktik-taktik baru untuk mendapatkan kamu. Ketika dia terpaksa menjaga harga dirinya untuk menggapai kamu kembali, melayan keras kepalanya, dia merasakan beban di hatinya. Dia perlu menurunkan bebannya untuk datang bertemu kamu mendapatkan jawapan, dan demi pertemuan ini akan ada perbincangan. Dia perlu menurunkan egonya. Tapi jangan lupa teman-teman, dengan kehadiran Nine of Pentacles ini, dia memang merencanakan hubungan jangka panjang ini dengan kamu. Dia menyesal, dia sedar kamu ini sebenarnya soulmate-nya, bahagian daripada dia. Orang yang sudah dia rasa nyaman ya, sebahagian daripada hidupnya. Memang ada perencanaan jangka panjang dengan kamu. Dia perlu menurunkan sikap degilnya, keras kepalanya untuk datang menggapai kamu kembali. Di sini teman-teman dia berdoa ya, dan menangis. Kerana dia tahu perlu ada kerja keras. Banyak yang perlu dia sacrifice, yang dia korbankan. Mungkin meninggalkan pasangan sahnya, meninggalkan kemapanan di belakangnya, harta benda di belakangnya untuk mencari kamu. Dia sedar banyak pengorbanan yang perlu diberikan, seperti mana kamu berkorban untuk dia demi dia datang menggapai kamu kembali. Tetapi dia masih mahukan kamu. Kini dia merasakan 10 pedang menusuk dirinya kerana kemahuan dia terhadap diri kamu itu tinggi. Maka dia perlu mengakhiri everything that he started. Apa yang dia mulakan ini dia perlu akhiri. Dan ini menyakitkan dia. Dia mendapat kesedaran yang tinggi teman-teman ya, seperti the crown chakra ya, di kepalanya. Disedarkan untuk kembali ke dasarnya, mencari kamu. Orang ini masih mahukan kamu. Dia sudah dikecewakan. Dan dia sedar banyak pengorbanan di sini teman-teman. Dan dia seperti masih berpegang ya kepada segala sesuatu yang dia miliki. Dia takut kehilangan segala-galanya walaupun dia mahu mencari kamu. Tetapi saya merasakan ya teman-teman ya, dia akan merisikokan semua ini. Nah, the devil ini sanggup melakukan apa saja untuk mendapatkan apa yang dia inginkan. Saat ini teman-teman ya, kerana dia begitu tergoda, so tempted to get you back, begitu tergoda untuk mendapatkan kamu kembali,
tidak mahu kehilangan kamu. Dia akan berpegang kuat kepada prinsip ini. Maka dia akan mengorbankan segala-galanya untuk mendapatkan kamu kembali, walaupun dia perlu menangis. Nah, di sini teman-teman, zodiak terkuat yang terbaca di sini adalah Capricorn, Aries, Gemini, Leo. Itu yang paling kuat. Dan ada kehadiran zodiak yang lain seperti Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang tidak terlihat di sini sepertinya adalah Pisces, Cancer, Scorpio. Baik teman-teman, ini hanyalah merupakan energi sahaja. Jangan begitu bergantung kepada energi Saya merasakan orang ini akan memulakan suatu taktik baru untuk mencari kamu. Mungkin akan menggunakan manipulation dari segi perbicaraan. Mungkin akan menggunakan kata-kata yang manis, kata-kata yang indah untuk mendapatkan kamu kembali. Kerana kini kamu sudah menarik diri isolation. Kamu sudah tidak mahu diganggu. Kamu baik-baik sahaja tanpa si dia. Tetapi dia akan menggunakan apa cara sekalipun Teman-teman, dengan gabungan The Tower dan Ten of Swords ini saya merasakan dia sedang kehancuran. Ada sesuatu yang tidak baik berlaku dalam hidupnya. Maka ini yang membuatkan dia tersedar untuk menggapai kamu kembali. Nah, jawapan dan harapan itu terletak di tangan kamu. Kini teman-teman you are ahead of the game. Dia perlu datang mendapatkan jawapan itu dari kamu. Kerana dia seperti sudah selesai. Kehidupannya sebenarnya tidak baik-baik sahaja. Orang ini sama ada dekat dengan kamu ataupun hubungan long distance relationship, percayalah, kehidupan dia tidak baik-baik sahaja. Dia perlu mengimbangi ini dengan kamu. Maka dia menyedari solusi itu, kunci itu terletak di tangan kamu. Maka orang ini masih mahukan kamu dan akan mengorbankan segala-galanya demi kembali di samping kamu. Saya merasakan teman-teman dia akan mewujudkan sebuah perjalanan. Perkara ini sebenarnya menyakitkan dia dan memalukan dia atas penyesalannya segala sesuatu yang sudah dilakukan kepada kamu. Tetapi dia bertegas ke arah ini demi mencapai solusi dengan kamu. Orang ini sebenarnya sedikit degil, keras kepala, menjaga harga dirinya. Tetapi dia tetap akan melalui beban berat ini agar dapat sampai ke kamu. Nah, teman-teman, saya pasti akan ada pertemuan kerana orang ini akan datang mendapatkan jawapan, bertemu dengan kamu, ingin berdamai dengan kamu, ingin meminta maaf, akan menjalankan satu komunikasi yang baik dengan kamu dan memperbetulkan koneksi yang sudah hancur ini. Kita lihatkan teman-teman apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu ketika kalian bertemu nanti. Seseorang yang masih mahukan kamu akan mengorbankan segala-galanya demi mencapai semua ini dengan kamu. Kita cuba lihatkan, ada pilihan yang perlu dia lakukan dan dia akan memilih. Kedepannya nanti ini akan ada seperti sebuah beban berat bagi si dia Tetapi untuk menggapai kamu, dia tetap akan berjalan teman-teman, walaupun beban ini berat. Seperti ada sesuatu yang ingin dia dapatkan selfishly, untuk kepentingan dirinya sendiri. Saya menangkap sedikit energi itu Maka untuk mencapai kepentingan dirinya, dia tetap akan maju. Kita akan lihatkan apakah kata-kata yang akan dia sampaikan kepada kamu ketika dia datang nanti, ketika dia bertemu dengan kamu dan mulai sebuah komunikasi dengan kamu Saya merasakan teman-teman, dia akan memulakan sebuah komunikasi. Mungkin komunikasi ini akan ketika bermula nanti agak menyakitkan, membuatkan kamu pusing. Kita lihatkan Tetapi komunikasi ini akan memberikan kamu satu pencerahan teman-teman. Satu kebenaran yang terungkap, sesuatu yang ingin kamu dengarkan sudah sekian lama. You came closer than anyone. Teman-teman, dia merasakan tidak ada orang yang paling rapat kepada dirinya selain kamu. Dia merasakan kamu adalah orang yang paling rapat dengan si dia. Maka dia merasakan kamu ini adalah orang rumah sebahagian daripada jiwanya. Beberapa di antara dia ini sudah menganggap kamu walaupun tanpa ikatan sebagai isteri ataupun suaminya. Dia sudah menganggap seperti kamu dan dia ini memiliki ikatan khusus. I wish I could take back my words. Ada kata-kata yang menyakitkan yang dia lemparkan kepada kamu. Nah, kini dia seperti ingin menarik kembali kata-kata yang buruk itu. Kata-kata yang menyakitkan itu. It was my fault, but I blame you. Dia menyedari teman-teman, semua ini yang berlaku adalah salahnya, silapnya. Tetapi kerana terlalu keras kepala, degil, tidak mahu mengalah,
terlalu ego, dia menyalahkan kamu. Ini paling mudah ya. Dia tidak mengakui ketika itu. Tetapi kini dia mengakui, teman-teman. It was my fault. Ini adalah kesalahannya. Maka dia seperti sebelum ini ya, menyalahkan kamu. Kini dia ingin mencari kamu, ingin mengorbankan segalanya demi kembali di samping kamu dan masih mahukan kamu. Finding out the truth crush me. Ada sesuatu yang terjadi ya di hubungan kalian. Ketika kebenaran itu terungkap, mungkin ada salah faham. Setelah bertahun-tahun lamanya, teman-teman, kebenaran itu tetap akan surface. Kebenaran itu tetap akan terungkap, teman-teman. Ketika dia mendapat tahu ya, setelah bertahun-tahun, kebenaran itu, hakikat itu adalah seperti ini bukan salah kamu, barulah dia menyadari betapa hancurnya dia. Kenapa ketika itu dia tidak memilih kamu, memilih orang lain? Kerana dia begitu percaya yang kamu salah. Ketika kebenaran ini terungkap setelah sekian lama, baru dia menyadari kesilapan itu terletak di dirinya, bukan kamu. Mungkin ada kebenaran yang terungkap akhir-akhir ini ya. Mungkin hasil daripada doa-doa kamu. Tuhan dan alam semesta menunjukkan kepada dia apakah kebenaran itu. Dia seperti terkejut ya ketika menerima ya kebenaran itu. Tidak percaya, wow, dia sudah tersilap selama ini. Memilih ya sesuatu yang sebenarnya tidak harus dia pilih. Seperti itu. I know I was a distraction from your pain. Dia menyadari, teman-teman, selama ini dengan kewujudan kalian ya, dia bersama kamu, kamu bersama dia. Dia dapat curhat ke kamu, kamu dapat curhat ke dia. Segala kesakitan kamu itu seperti dapat dikongsikan dengan dia. Tetapi ketika dia menarik diri ya, kamu bersendirian. Kamu terpaksa menanggung kesakitan itu sendirian. Nah, ini yang membuatkan dia hancur. Baru disedari setelah sekian lama. My life is not as together as it seems. Nah, sudah saya beritahu kamu tadi, teman-teman ya. Orang ini hidupnya tidak teratur seperti yang kamu jangkakan. Mungkin kamu fikir, oh dia sudah pergi meninggalkan ya. Sama ada keluar kota, keluar pulau, keluar negara ya. Hidupnya mungkin baik-baik tanpa kamu. Kamu tidak dapat melihat bagaimana dia menjalankan hidup dia, teman-teman. Banyak perkara yang dia lalui menyedarkan dia kepada kamu. Menyedarkan dia betapa berharganya kamu. Nah, orang ini bakal memperjuangkan kamu kembali. Dia masih mahukan kamu dan akan mengorbankan segala-galanya demi mendapatkan kamu kembali. Cara yang paling baik, teman-teman, dia akan mulakan sebuah komunikasi duluan. Dan saya merasakan, dia merasakan ini jalan terbaik untuk dirinya, untuk menggapai kamu kembali. Nah, saya menangkap energi beberapa di antara kamu yang sudah tidak inginkan dia. Sama ada ini akan diselesaikan dengan cara yang baik ataupun tidak. Ini terpulang kepada kondisi kamu masing-masing ya. Bagaimana kamu menyingkapi orang ini ketika dia datang nanti. Ketika bertemu nanti, teman-teman, just being near you is intoxicating. Dia masih merasakannya. Dia masih dapat merasakan vibrasi yang sama ketika dia datang menggapai kamu kembali. Dia seperti masih tertarik dengan kamu, masih begitu merasakan mabuk cinta ya. Mungkin sudah lama tidak bertemu, merasakan kamu ini memabukkan si dia. Masih ada ketertarikan dengan diri kamu di sini. Teman-teman, hari ini saya tergerak untuk menggunakan alfabet yang lama ini ya. Sudah lama tidak digunakan, saya seperti merindukan ya. Kita lihatkan saja kepada alfabet-alfabet yang hadir dalam pembacaan hari ini. Jikalau tidak ada initial ini, teman-teman ya, no need to worry ya. Ini hanya merupakan bonus sahaja. Nah, angka U ini sudah menunjukkan jelas ya energi kamu. Ataupun energi C dia, siapa saja. Ada huruf U uniform, Z Zulu, A Alpha, Y Yankee, E Echo, L5. Ada huruf W di sini, teman-teman ya. Saya akan buka lagi. Ada huruf O Oscar, K Kilo, T Tango, dan ada huruf X. Energi mantan. Saya ulangi ya. UZAYELWOKTX. Seseorang yang masih mahukan kamu, seseorang yang masih mengharapkan kamu dan ingin kembali disedarkan ya untuk mengimbangi kamu dengan memulakan sebuah komunikasi, memperjuangkan kamu kembali kerana ada penyesalan dan ingin memberikan pencerahan
penjelasannya kepada kamu terhadap hubungan ini. Dia merasakan teman-teman jika dia tidak melakukan ini, ini tidak selesai. Unfinished business. Walaupun dia terpaksa menjatuhkan harga dirinya, menurunkan egonya, perjalanan yang agak berat, membebankan hatinya, dia tetap akan melakukan ini. Ini yang saya rasakan di sini, teman-teman ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaanmu dan keimananmu. Keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.